Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas marihita sa luhut na. Selamat manugok marihita sa luhut na. Halo, oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na inahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugot. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas marihita sa luhut na. Selamat manugok marihita sa luhut na. Halo, oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na inahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, horas marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manugot. Salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, horas marihita sa luhut na. Selamat manugok marihita sa luhut na.
Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMN, Bibelfro Brawani Boru Gultong, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita sa luhut na. Selamat manogot marihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Manginang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMN, Bibelfro Brawani Boru Gultong, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita sa luhut na. Selamat manogot marihita sa luhut na. Halo. Oras may dito sa loob ng kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing,
lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita saluhutna. Selamat manogot madihita saluhutna. Halo. Oras may dito sa loob na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video, maka akan muncul video renungan harian lainnya, sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras marihita. Salam sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam cinta. Selamat datang, para jemaat Tuhan Gereja HKBP Cinta Damai. Shalom Bapak Ibu. HKBP Cinta Damai mempunyai video renungan harian yang ditayangkan setiap pagi hari di YouTube. Lewat video YouTube, renungan harian disampaikan oleh Pendeta Merwin Butar-Butar STHMM, Bibelfro Brawani Boru Gultom, dan Pendeta Rocky Afi Simamora STHM SOS. Shalom, oras marihita saluhutna. Selamat manogot madihita saluhutna. Halo. Oras may dito sa loob na kama namin na namin kadungan na nahulungan. Renungan harian HKBP Cinta Damai ini dapat diakses melalui YouTube HKBP Cinta Damai setiap pagi hari Senin sampai dengan hari Sabtu. Mari kita buka YouTube di handphone kita masing-masing, lalu klik kolom pencarian dan ketikkan nama gereja kita, HKBP Cinta Damai, bakalan muncul akun YouTube gereja kita. Jangan lupa klik subscribe atau berlangganan. Di sini banyak video renungan yang diupload tiap hari. Jika Amang Inang ingin menonton video lainnya, kita bisa buka bagian video,
maka akan muncul video renungan harian lainnya sehingga Amang dan Inang bisa menontonnya. Saat menonton, jangan lupa klik tombol like-nya, kemudian kita share videonya baik ke WhatsApp, Facebook, dan sebagainya, serta jangan lupa komen amin atau komen positif lainnya. Gereja kita juga punya akun lainnya, seperti Facebook, Instagram, serta TikTok. Jangan lupa follow setiap akunnya ya. Marilah kita menonton dan mendengar renungan harian HKBP Cinta Damai ini dengan rasa sukacita dan syukur untuk memulai hari-hari kita. Agar mendapatkan video renungan harian tepat waktu, kita dapat mensubscribe-nya, serta juga memberikan komentar kita dan berikan like videonya. Terima kasih Bapak Ibu, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Shalom, oras madihita. Salam Sian HKBP Resort Cinta Damai. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, selamat manogot, salam sehat. Tuhan memberkati kita semua, Mang Inang. Salam cinta. Shalom. Selamat hari Minggu Madihita Saluhutna. Asa tapuka mamasuk, tapahohom ma amanginang, marede mahita.
marhite-hite goar ni dewata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marolop-olop tu debata maho, ale sandok tanoon, endehon hamu mahamuliaon ni goarna, marmulia bahen hamu puji-pujian na, dok hamu madok debata, tung nasokal doa ka pambahenanmu, bahen ni hatimbul ni hagogom, ikon marsomba tuho aka musum. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, suruh mato di porbadia tu rohanami, asa tarapul situ tu rohanami, marhite-hite haheheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam ganda haporsiaon nami, marhite-hite pakirimon na mangolu, asa totong huingot hami, nahehe dohami musesian namate, songon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naong hehe sian namatei. Amen. Marede mahita. Tatangihon mapatik ni debata di mingguta sadarion, imana tarsurat sian patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, ahu do Jehova debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jala dang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo sotureda lana, aihona uhum na dosogot, akana marsineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina onom ari maulahamu nasa siulaonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jehova debatam doi, dang jadi homangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dina onom ari do di toppa debata, langit doho tano doho laut doho nasa isina, dungi maradian do ibana di ari papituhoni, di bahenido umbahen na di pasu-pasu debata Jehova, ari paradianan nai jaladi parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu,
Asa martua ho, jala leleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba de Batam diho. Patik paunopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Bohado padok ni debata taringot tu patik nasa pului. Odo ahudo Jahoba de Batam ninna de batata. Pargogo naso hatu dosan jala parimas. Siluluho dosa ni amana tu pinoparna. Rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton. Pinopar ni akkana sogoroha diau. Alai asido rohaku di akkana maribu-ribu. Akkana marholong ni roha diahu. Naso mangalaosi patiki. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobar tu pati mi. Amen. Kor inahana. Marede mahita.
tatopoti madosat tatuadopan ni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia. Ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom. Huhilala hami rikot dod asini roham di salut hami halak pardosa. Alani ido bahen nahu paserep hami diri nami sadario di jolom. Jalau parhatot hami. Tung na jodoh hami manibil sian akadalan muda badia, songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami siya jolom, ala ni dosa nami alay dang di halomohor roham, hamatean ni akka pardosa, alay hamubaon ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalasyon nami, marhite-hite pangulaan nami nasa sadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasi ni roham di hami, marhite-hite panindangyon dohot hagogoon nitod di porbadia, asa tarapul si tuturohan nami majauho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu na badiai. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Satokid dohu tadi koko, alay papungu-pungu ku mahomuse, marhite-hite akaasi ni roha godang. Tangan di papier ni muruku, hutabuniho bohiku satokin maradopoko. Alay, marhite-hite dengan bahasa saleleng-leleng na asyaku ho, ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Kor inabeta.
de mahita. Tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel di hari Minggu, imanatar surat di pangukapon pitu, mamukamay siya ayat siya sahat 10 pitu, tajahama marsikat soring hamima parjolo. Dung salpui adong mahubereng macay torop, na sodapot bilangan ni jolma, siyan nasa bangso, marga dohot home dohot hata, akana jongjong diadopan ni habangsai, dohot diadopan ni biru-birui, akana maruloson abi nasasak, jala na maniop mare-mare di tangan nasida. Jadi jongjong masa luhut suru-suruani humalu yang habangsai, dohot humali yang akasituai, dohot parngolu na opati, dungi manukap manasida di jolo ni habangsai, huhut marsoba tu debata. Dungi mangalusi masada sian akasitua, didok mamadokau, ise do akai, jala sia dia doro akan namaruloson abi nasasaki. Alani isay di jolo ni habangsa ni debatado nasida, mangoloy ibana arian dohot borngin di bagasan joronai, jala ibana na makuduli habangsai, ima paulihon inganan di atas nasida. Ay parmahanon ni biru-biru na di persitongaan ni habangsai do nasida, jadi ditogihon manasida tu aka mual aek hanguluan, jadi apusan ni debata nasa ilu-ilu sian mata nasida, ido sahatna, martua doaka na tumangihon hata ni debata, jala na upeopsa. Amen.
kahati dako maha porsiaw tay, songonahin na tidako ni dong atas saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumo palangit dohotano. Aw porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabegabean si Anton di Porbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinorsilang, na tuat tubanua toru dung ditanong, na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria na badia, huria topan ni halak Kristen akka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu dosogo daging halak naung mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Kor ama huria.
KBG ma titing namaragam. Tabigema suara nititing na maragam di mingguta sa darion ima minggu jubilate 10 Mei 2025 na parjolo guar ni minggu doho topik ni minggu guar ni mingguta sa darion ima minggu jubilate marolopolo tu de batama ale sandok tanoon doho topik ni mingguta Jahoba marmahan bangsona napaduahon pilihan bulanan di mingguta sa dario pas pilihan bulanan dohita tu bulan Mei 2025 tapasa ma pilihan tay tujolo di bagasan las niroha songon mauliate ni rohata tu debata napatuluhon sosial huria di minggu naro pasahat sosial huria dohita songon dalata mangurupi dongata na di bagasan parsahiton tapasa mai di bagasan lasni roha tupoti na pinarade ni huriata di pitu masuk dong sidung parmingguon na paopaton retreat guru dohot seksi sekolah minggu. Di hari Minggu sadarion mamuka pukul 10 botari manang opak botari sahat tu hari Senin 12 Mei 2025 di Patupa Huriata do retreat ni guru sekolah minggu doho seksi sekolah minggu maringanan di Brastagi na niuluhon ni Pangula Nago Tiki tuhata nama dongani nasida di padalanan hipas sahat tu namulak tu inganat taum. Napalimahon ibadah Padang sektor 12 di hari Senin Marsogo 12 Mei 2025 di Patupa ibadah Padang do ruas doho parhalado sektor 12 ni huriat tahun retreat center Taman Jubileum Sukamakmur Sibolangit na niuluan ni Pangula Nago Tiki tuata nama dongani nasida di pardadanan napaunopon ruas napida mamuka mingguta sadarion nungapida huria inata nyonya Dr. Andus J. Bajarnahor Boru Sinaga ruas sian sektor opat pida huria tu HKBP Rogate Resort Rogate Jalan Gaperta napaduahon mamuka mingguta sadarion nunga pidda huria keluarga ni amata takas gultum inatai rumodang burna pitupulu doho dua yanakon nasida ruas sian sektor 10 sada keluarga pidda huria tuha KBB Martoba Resort Martoba distrik 20 sia Deli Serdang napapituon ruas natabba di mingguta sadarion nunga tajalo gabe ruas ni huriata ima keluarga ni nata Carolina siahan dohot sahalak yana kondasida keluargaon pida huria sian gereja Kristen Jawa Nehemia Pondok Pinang Jakarta Selatan tinggal nasida nuaing ima di perumahan Geraha Indah Kelapa Gading Blok K nomor 20 Jalan Kelambir 5 ruas ni sektor 5 anggiat magabe ruas nama ngolu jala sitiruan nasida di joloni tuhata pinangido mono marminggu sadarion ruas nataba sajongjong di kananna dalata masih tadaan mauliate mungkin marminggu jam walu nasida na pawaluhon penerimaan mahasiswa baru nunga dibuka penerimaan mahasiswa baru sekolah tinggi teologi sekolah tinggi guru huria sekolah tinggi Bibel Pro doho sekolah tinggi Diakones ni HKBP untuk informasi lengkapnya boy ma tabereng di mading ni garejata manang di Facebook HKBP Cita Damai na pasiahon parahlado do ruas namar sahit na parjolo ima bae na tigoran hutauruk perawatan di rumah sakit Murti Teguh sian sektor Welu na pasapuluhon
hata mauliate. Marhite titingon, huriata pasahatom mauliate tuhita, sude parhalado doho ruas ni huria, ala uka do rohata pasahaton kado ulang tahun, 67 tahun na KIP Citadame, ima pengadaan 2 unit TV 85 in di altar ni gereja tahun, marhite spontanitas di pertanggiangan ulang tahun, para dekor, guguan sektor, dot amplok tupak, makalason 67 tahun na tapasahat di hari Minggu na salpu. Disakapi huriata di Minggu na naingro nunga tarpasang TPI asalam dengan parminggota nang pasaurata. Tuhata mana totong, mamasu-masu huhut, manupahi sude ulauta. Na pasapuluh sadahon selama ulang tahun. Sude parhalado doho ruas ni huriata KIP Cintadame Resort Cintadame pasahaton selama ulang tahun hatu tubuh doho parbogason tuhamu salhu parhalado doho ruas ni huriata di mana membuka mulai tanggal 5 Mei 2025 saat 10 Mei 2025 sadarion saya diramoti tuhata mahamu dileu gajang ni umur jala tuhata mana mamasu-pasu hamu marhite pasu-pasu patodion nang perdagingon diaka ulau muna ima torok ni kana marulau ditikion ni godang na 30 elu halak na parjolo ima Elpina Boru Sibarani tanggal lahir 6 Mei 1924 umur 91 tahun sian sektor obat napa toluk laluhon ima Alpenia Rose Simajutak tanggal lahir 10 Mei 2024 umur 1 tahun siak sektor obat. Saya diramoti tuhata mahamu dileu gajang ni umur doho di pasu-pasu mahamu dia kaula muna hatani tuhata nama dok di pasal menonoplono maya 20 pinuji made bata naso manulakon tangyaku manang asini rohana pe sian na ahu. Amen olat ni mangasana. Shalom marita salutna. Maredde mahita huhut papungupelean sadaa dohot sadabe.
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mga ramuti ati-ati doho pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hurian itu hatta pinasaha matua mo sa luhut na selamat hari Minggu mari da sa luhut na. Horas madihita. Hurian itu hatta do nang upasat hamil jamita di Minggu ta sa derion. Dengan dupa saat kami hombar tu titing nakin naong tatangihon di suara ni titing mewakili sudi parhaladu ni huriata udok kami mau lihat ini rohanami tuhamu saluhu nakamanami nami na burjuroha na parsidohot manupahi sakap ni huriat taon mangganti dua layar info kuson marhite-hite TV hombar tu target nang tersurat ngalubi niyan mauliate madita sa luhut na di kerjasama tanauli sa luhut na otikso sa dia buido makkorhon sa luhut na las ni roha lam tu tabana aka pakkobesion nang sa luhut na pe aka pakkobesiota nang aka parsaurata itong atongan ni huriaon sa halinay mawakili sudi parhaliado mandok mauliate hami di sa luhut naman namin na nami tuhatama na manupahi ulon mudah-mudahan di minggu nengro hombar tu sakap ni para tahun ni huriata nunga dipasang be TVT mudah-mudahan boy asalam tu tiurna parnida atta tu zulu doa kalan nasingna tuhatama na mamasu-masu hita manginang hurian itu hata ni debata di minggu tasaderion di minggu jubilate 10 Mei 2025 di sian Hesekiel bidu 34 ayat 10 sada sahat tu 10 onom. Hesekiel bidu 34 ayat 10 sada sahat tu 10 onom. Songonon mahatani debata payut hamuma di bagasan rohamu nabi. Ay songonod do hatani Tuhan Jahuba. Idama au apala au sadiri uso-uso sogo di biru-biruku. Jala luluwaku nasida. Songon pangalului ni parmahan di punguan na diari uju di tonga-tonga ni biru-biru na akan napapari ibana suang songoni au mangalului biru-biru kusogut. Jala paluaok kunasida sian saluhut inganan parserahan nasidai. Uju diari obbud dohot haholomon maripot-ipot. Jala au manogihon nasida ruar sian akabangso. Dohot papunguhon nasida siya nakaluat asa hubuan nasida mulak tutano nasidai laos au marmahan nasida di atas niya kadolok Israel di bagasan akarura dohot di bagasan saluhut parmianan di tanoon di japalan akanalomak au marmahan nasida jala di atas dolok akan natibo di Israel parudaman nasida di sima mangulon nasida di parudaman na dinggan jala japalan apalan na lomak japalan na di atas ni akadolok ni Israel au sadiri na mamarmahan biru-biruku jala au paulon nasida ninna Tuhan Jahoba luluakku manamagoi jala mulak buanokku na tardepari, jala lilitakku do na mabungangi, jala pargoguakku do na marsahiti, alay anggwa kanamok moki do nagogoi siap ponokku do, au sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhum. Ido ianggo sahatna, hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Tuhatta Yesus Kristus, ra akan sorang di kota dang di Bonapesogi di huta tardok di daerah Toba nang Samosir dokonon jala mungkin dang pola sudi na sorang di Bonapesogi pem babotoon alam meragam do dang pala sudi songonaw na sorang di kotaon binoto lahu marmahan horbo dang sudi maboto lahu bohaca rana lahu marmahan horbo ala atarina man na somal laho si parmahanon di huta. Epelegi iba na sorang di kotaon, be dia binoto
binoto pe horbo songoni ala na mula na masipata tu huta anggo na marmahan dang na binoto. Jala dang ulaw na mura laho marmahan akka panas songon akka horbo songon dang ulaw na mura. Songon na hiya hu cerita tu hita kamanginang flashback kita sa otik tiki marhoba sa mi di si horbo adong do ruasta na marmahan horbo guarna pe si horbo ma na adong disi horbo me do damangi jala lincah do dua do horbo na sede na marguar siya cimun botamu do cimun tayo cimun iya hurip pumodom irma sutu patak kasoni doa na perjolo at cimun na pedue hon guar na si sayang say panot no ti masya jebu jadi ala na at terbulak do lapangan ni si horbo gari janamia terbulak ala na lapangan bola do di beribaan di si at terhubering mahutak putatak masya jebu hula di goraibana at cimun pitoro horbo iba luar biasa naroha sayang pitoro ba hula di sita sehari mardelan naroha rona ma ani beda tiki calok padita dope apala ruas ni ba jinoro apala horbo di jo masak nang boyro inaroha songoni dicoba mau dah dicoba horas samang horas ay hubereng songon namata do panggoran yarang di horbo niku boy do mentes abu yamang boy ali maul do amang apala maul na hubereng amang holam maju saheli rodo debe niku bacu bang mak ninna uco dah uco acimun niku acimun niku sampai marporos warak kudang marnaro acimun niku mau nih na perjolo mungkin na perjolo mauldo ala si panganoni narohaku acimun mungkin molo si sayangon burjudon si sayang itu sayang niku habe pitoro anak buru ahamang minna nyata itu jadi saya di Jawa sayang api Roma diri puma di Jawa guar ni mana ternyata dang ulaun namurana marmahanon dang ulaun namura aletuk pesongoni yak kamanginang didokon napistar do songonon ummaul do marmahan sada jolma martibak kon marmahan 100 horbo ummaul do marmahan jolma martibak kon marmahan 100 horbo memang namaulat do hita jolmaon di parmahani ubuk may dot hata 1 ibu bisa merawat 10 anak tapi 10 anak belum tentu bisa merawat 1 ibu nyata dui mau lihat dia kena burju kapoparanna mau lihat godang matang yang kasih burju masalu nak kapenopar munak kamanginang ale realita dang boy tagabusan rado do inatai mga rado tiak kageleng na si 10 radot iba anak menjaga di leo do sudia kanarikot hape dung dihetuaon na si 10 pedang terbahen na laho mga radoti di homa umaidah di homa jo sibuk kami dang terbahen menjaga ninna maka nadong do hiya sunguni Roma omak ni inat tahun sian huta tu Jakarta dialap parumain na dialap horas inang horas sehat do inang sehat cipiki matong horas inang horas do mulai teminang saat inang di hutan namion di Jakarta adigan mula inang tu huta adigan rencana ni inang mula tu huta kamu coba berpikir ipe saat hai pitor disukun adigan rencana ni inang mula tu huta datang neng palao ni ala yakid doa anggo parumen ni parcita dami burju do amen mantap tido ala ni idang ulaw namuraka manginang marmaha jolma ido sada holsonia kanatoras maradop ponak kageleng na apalagi di zaman nuaing dang tardok kata si parmahanon nya kagelengon akadak danakon do kalan nasing na
lama marmahani ruas. Lama marmahani ruas. Si pata mol murado marmahani ruas unak kamang. Inang. Iya udah. Mul salah ingot tahu. Mudah-mudahan salah teh. Awet teh. Di database na baru kaluaron na baru tada tahun 500 siapuluh sekian nanti emang sinagati. Lupa amat dok. 510 kakak hali dua majo suami istri majo tardok dok geleng na. Berarti hampir 1000 hampir 2000 halak nama dison naikot di parohahod doh denggan asing-asing musai rohana asing-asing musai hatana asing-asing musai pardopahanna itu dah si pata mok salah itu dah bosa mekelam marninyang pe salah itu hodokan pe si pata salah dok macam matahe ale ni halacho do sudi ido ubain maul do las ido neng taida mari turpuko na kamanginang maul do marmahan jol masongoni ma parmahanion ni debata marmahan bangso Israel di boto hamu do songon dia bangso Israeli rasongon hita do ibana nunga di peluasian Misir opung nesi dan ujui dang diingo be gabe tu ganaganaan ma disoba tu ganaganaan disoba ma akad debata na asingi dang di pangasahon bede bata dihiala nasida oh ngal hebat ngal luar biasa behami ninna manang isi behami ninna uzungna di uhum debata manasida masuk tu Babel dung di Babel mahiu manasida madate ma akar raja ni Israel pe pada saat itu dada mabuan Israelon gabitu nadinggan bukan dia tidak membawa Israel semakin bagus tapi malah membawa kepada kehancuran, godang korupsi, godang akar pamunuan, godang akar naso hasia di bagasan dosai. Alani dosa nasida gabetu Babel, marserak manasida, marserak, dang pungube. Jerusalem bagas joroipe ngamalengse, holsoan manasida, madele manasida, marningot saluhuna. Alani di pasubu debatado bangsona humasusa, taong. Ditongos do panurirang Hesekiel paingoton nesida di paingot ido ubahen mulo tajaha anon di bidu tolu puluh tolu las oddo si ingotot takamanginang ini adalah ayat yang paling perlu kita ingat singok ni si Hesekiel tu bangso Israel ido molo di botohodo donganmu marsala mengulahon na jahat hape dang dipalubaho dang dipaingoto mate maima di bagasad dosana ale tunggok kudo mudarna siakko alay molo dipaingoto donganmu na marsalay dang olo mubay bana mate maima di bagasad dosana alay malua do anggo hosam ninna melua. Ternyata dang ulaw namura akamanginang paingotor jolma. Dang naulaw namura. Di 2 Musa 10 sada buita ida hatakangon ni Firaun. Hatakangon ni Misir. Marhite-hite raja Firaun. Ngasay di paingot di bata asa muba marhite-hite akan namasa. 10 tulay di siya tulah na parjolo dangolo muba bekok kamu jo takang ni jolma ngase di paingot marhite akan namasa dangolo muba ditulah na pasapuluhon ma dingot tamu do apa tulah na pasapuluh na kamanginang asing dang dia lusiaw daong ninahamu dingot tamu do menang naso di boto hamu nasa iwo tohami doang mang itu so dapat lawa anak sulung mati imat pak tulah na pesa puluhan jala do geleng ni si Firaun mati bekok kamu coba nginang dah dari 9 peringatan yang diberikan oleh Allah kepada Mesir melalui Raja Firaun itu 9 itu dipatahkan ibana rohana dipatahkan
Padahal sudah diingatkan. Di ke-10 langsung orang terdekatnya, anaknya dibuat. Disibai bana. I'm give up. Menyerah au. Menyerah. Au menyerah. Ini kemana semua ini? Ujungnya lihat di mana itu si Yusuf. Ujungnya dang margogo bemisir pada saat itu. Jo doa kamangin ang ngulutta songoni dipaingot terus dang olo muba. Jo do joloho na asamuba. Jo jolo madabu asamuba. Hati-hati amang, hati-hati ho. Sotung madabu. Tenang aja mama. Tenang aja mama. Amanlah itu. Habidung madabu tangis. Dokalan nasingna. Amang inang lagi viral nuaing di media massa. Gubernur Jawa Barat Deddy Mulyadi. Saya ada terobosan di mana ima di pamasu ibana do akada dana na jukat na takang na narkobaon na sikolai na olo sikolai tu barak militer dipamasuk godang do produk dot kontra biasa di anggo mabahen na dinggan mambahen sa daulaon godang do produk kontra ale bere kita mak duku pamana makan duku pamana sogoni hupersiaya do dinggan ternyata memang anak-anak sekarang harus banyak kita bersabar-sabar dan harus banyak cara kita menghadapi dang marsikola HP di pasikolahon dialo o makna apa kau dibuat sejam dibuat tamu 2 sejam so na samurai bayak ko masak murai anak SMP mabuat samurai lau marhua lo songonon lo mangasangi narkoba dungi Roma tidak mendidik, tidak beremansipasi Komnas HAM nina. Jadi masukna mulu mangalon netua-tua na denggadi. Ale ternyata duku toton 3 hali. Gudang udah bana tangis deh bah. Nah torasnya tangis buasa nina hamu ala adong do harapan nasi dia tibo berubah do geleng na. Berubah. Jala dana kipe songonido dung neng diangkut tu truk. Ampun mak. Ampun, gak mau lagi aku, ampun mak. Jangan dibawa ke barak, berubah pun aku. Songong gaya denet. Suwer aku mak, suwer. Nina. Sumpah aku, sumpah. Kasih duduk danak. Sumpah aku mak, sumpah. Habetong do, tidak dati. Ima. Jadi adong do cara nih Gubernur Jawa Barat paingoton dung jolohona yang dibuan tu barak dididik do nian dididik do dinggan dilihat do mangan dididik do samuba dia aja do dinggan jolohona do samuba ido ubahen riko do hitam mata-mata nak kamanginang so tung siga akayana kotei alani subuhi hitam bangaradu do dinggan ada kusalahon manang isya manginang alitegas do hudokon songonon tanpa hudokko pesir pamangakon jala situluk matani horbo hudokon mohon maaf 1000 heli maaf hudokon mungkin salah nami onak kapar heleru peditaniku do akalan nasingna gudang do akana poso pulung tak terlumubi remena poso bulung anak boru naso diboto be marpahian na dinggan ido makana dung taunon hupatu pahami pertanyaan na poso bulung dijabu-jabu hudokon tungso jadi rohamu molo so mabuan madar buat bi madar nak mungkin ala dibering WAI disukum atau makna marah amang Rocky kenapa disuruh bawa mandar marhua mandar hira mama aku minna ya mungkin dibering di pertanyaan kan
Ba marmadar do makko marhupula marmandar au. Ro mau makna baga alus. Ya memang gitulah buru. Iko marmadar do ba. Apalagi pertangyangan. Holani nama cara nami amang inang. Maka nama marmadar bido kana po subulungin wa pertangyangan di jabun nabi. Dibagas Allah tu bagas nama hupa piddahami holan na po subulung. Adong musido ya manggalusiaw. Mamaku aja nggak larang mang, ninna bah. Mamaku aja nggak larang mang, ninna. Jadi ahabi alusta. Sahit taima unang manolosol yang manginang. Au saya udok kodoso. Tumagot do dana kitangis nuaing alani pangajarionmu martibak kon hodo na tangis mamereng akayana kon muhaduan dak kasea. Tumagot do. Nakana kan heado hudokon na jolo holat di bolang dak danak. Lao do. Di hobesi do. Nuaing mula di bolak kamu buha laki. Hah? Dibolang musik kan? Kenapa? Besar kali mata mama itu, bapak itu, kenapa? Ada masalah rupanya. Nih, enggak. Sahih tadui. Jadi ahado honokku. Alani unang jolohona. Roma si bangsa Israelon di ayat di pidu tolu 10 atong dungai dipaingot tohami. Manginona madosa itu hami. Atong buhama hami, manguru duhami, apakah kami akan hidup? Ninna. Roma Ezekiel marhite-hite, Roma debata mati Ezekiel. Songon sitong na mangulu Jahoba, tung na Solomodo rohakku mida hamatian ni, hak perjahat. So ikon mida mulak hamu mulak ni perjahati tumadikot dalan na asa, mangulu ibana. Jadi hamu mulak ni perjahati do tumadikot dalan nana di halomohon debata. Ido makana Roma ayat 10 sada terpukul ido ma atong apala ausad diri ma uso-uso. Luluaku ma nina. Hupalua maka akan terdepari akan mapari hupalua madinggan. Dung adong mapanol solion dua magodangna. Na parjolo di dokom ma di 10 tolui. 10 tolu. Au manogihon nasida ruar sian akabang sojala papungoku nasida. Hubuan nasida mulak tutano nasida. Laos au marmahan nasida di atas ni akadulu Israel. Akanang manginonai, akanang mubai dibuat debatama di papungu ma. Asa dinggan. Alena peduahon aha, adong do uhum. Didokkom ma ayat 10 nomina perpudingi. Alai anggona mokmoki dohok nagugui siap ponokku do. Au ngiri-ngiri sedak do menjahatur pukon. Asing mekel hamu. Aikan ido toho do suraton dison. Anggo namokmoki dohok nagugui siap ponokku do. Ai ngiri mau niko. Ay buasa na merniang daong naro aku. Ala na moki ya. Berarti dang boy mok naro hak molo secara letterlet kita mengalapatyokan berarti dang boy mok. Dang boy ikon merniang do. HP daong ngamanginang. Akan nagugo do na mokon dilapati ma akaraja ni Israel pada saati doho akaraja ni Babel na soolo marmahani na siya do denggan. Memang asing do lapatan na di Batak doho di Indonesia. Anggo di Batak itu do siap ponokku. Siap ponok. Anggo di bahasa Indonesia di Alkitab bahasa Indonesia itu do kulindungi. Do kan? Anggo di siap pun hirana ya dibinasakan langsung nima. Ali anggo on dilindungi. Siana hata esmor dohot siamat. Sebenarnya neng mandok do kulindungion what's over hupamanat tamu hati-hati hamu akan menguluhuni hati-hati hamu akan mengului sotung di paswasiok kamu ngulumuna alani ido parbueni akan namal soli nang mubaya kamanginang nang muba nang mula tu debata
jolo ngahona muba mula matu debata. Siano nak maaham matalapati amanginang di boto tuhatai do holsom. Di boto tuhatai do holsot tamanginang. Tung beruju songo dia betu hataya kamanginang dihinatakang ni Israel ale di asi idope. Tung beruju songo dia betu hataya kamanginang dihitaon nago dosaon natakangon tok tong do diboto ibana holsota. Buku ED 220 seda. Tolong dulu Pak Ocang, Pak Theo, Pak Beri 220 seda. Ayat seda. Aku gak mengenal. Saleleng Jesus naman dongan iyaw mapurus also kisay di iba na ayat 2 Parmahan Jesus bago ka mangina biru-biru na dito guto-guton niki dambe dido donakin saliling Jesus sina mendongan niyaw maporus holso iman. Jadi do parmahan Yesusi biru-biru na doau ditogu-togu todiki dang be marmara. Alani i boha carana asaw ng holso ako. Asaw ng madele roham. Asaw ng madate roham marnida kanamasa di bagasan ngulum. Holan sada do alusna palawas majahuba marmahani di bagasan ngulum. Palawas majahuba. Palawas jahuba. Marmahani ngulum. Idu makana di do haburjuon ni debata di bagasan nguluta. Ayat 10 pati di dokon ibana do di bagasan turpukon nakin. Di japalan akan nalomakiyaw marmahan nasida jala di atas dolok akan natibo di Israel parudaman nasida. Bekok kamu mamanginang haburuzon ni debata di sarihon do tuak kabiru-biru na narikot di sarihon do taringot tu pardagingon ng partodion nasida di bando di parudaman ingalan na denggan dao siya nakana asing di ramoti datong lasrohata kamanginang na di sarihon debatado ngulutta dope di pasu-pasu dope ngulutta datong luar biasa madaleni pardalanan ni ngulutta sigano pari burjudo tuhat tamanginang burjudo na burjudo do mana patut mahita marjubilate di bagasan sadarion marolopolo mahamu alisa dok tanoon ninna marolopolo ma portibion ninna do di minggu jubilateon marolopolo marlas ni roha masadok na dong di portibion marolopolo marlas ni roha tarida do halak na marlas ni roha manginang marhite pareddeon na carani mana maredde tarida dui mulong nga ende na songoni semanga na dang mungkin say murhing pardopahan na dangi dang mukikan ay ulo do deba say upamanat mulo misalnya maredde songon nakikan ado lagu na parjudo nakin makan lak codingot tamu do memang. Ana mo dood do hamu daw kan? Daong kan? Ado lagu parjo nakin. Ai ma. Ado. Puji ma. Nani ay nado?
Alis si ubebering masih juru nakikan. Sa sitong nakan semangat do mangit deho ni. Lagu parjulot tong. Puji ma debata. Ido makan na siya dong do halak na tong mared di misal na jol makan. Si songono may dibetangan na dihutong matos yung ni ido. Manang na si majujung na pedo do bergoyang. Ali dong nutong songi nakin hupamana siya joloon. So tong diri po mo da ko pamanat dah. Udah songo ni. Puji ma debata. Nangiyang ado puji. Ado puji ote di si. Dilihat do pamangat tu hodo dengan do suara na tio HP. Puji ma deba. Kira na hol sowak ko. Las do rohamu na manginang di minggu juga sa darion di parmahani di batahita. Las do rohamu na. Iko ni do da. Iko las do rohatak ka manginang maddeleni ngoluon. Ado na jojok mangambak roham manginang marulupulup. Ado na jojok mangambak roham akainang akamang marlas ni roha di bagasat Tuhani. Ulem masada contoh songonon. Hombar tu epistel na tajahan akin. Adong sada buku na hujaha martir-martir dari katakombe. Jadi mungkin katakombe kita nggak pernah dengar manginang. Tapi kalau Kolosium di Roma, mungkin Bapak Ibu ada yang tahu Kolosium. Kolosium itu suatu tempat yang besar, tempat pertarungan peperangan antara binatang pada saat itu. Sementara katakombe ini adalah kuburan. Hirana pasar toluon, godang kuburan, ale hirana holipi mana tertutup. Jadi najolo sama epistel nakinani, epistel na sian pangukaponi, godang do akahala Kristen di gosa-gosa di pamate. Jadi godang do halaki lari tu katakombe, alana di kuburan badia dope di halak Romawi uzui. Jadi dang mungkin halaki tu katakombe tu parbadaani. Ale dia akan terdapot di buan mahalaki tu Kolosium. Baik kok kamu juga manginang nga di gosa-gosa neng di pamate. Jadi parmate ni halaki pengiri do. Di buan matu Kolosiumon dialo ma jolma mangalo singa. Dicabik-cabik singa oma jolmaon halak Kristenon. Boto hamudo marhua akan nasogoroha aka prajuriti nasogoroha di Kristeni mekkelekel do halaki mantap. Alai lubi sianya manginang yang lebih besar adalah apa? Tarsurat do dibukui. Tidak ada satupun ketakutan dari yang akan menghadapi singa itu. Malah orang-orang Kristen akan menghadapi singa itu. Mereka tegar, mereka tersenyum. Bahkan marid di donasi data buah. Pos dorohaku di tuhaku. Dan adong panang persoalan. Pos dorohaku. Surgoyo tatapok kusogot. Molo mahiu, molo madate pe audison, surgoyo tatapok kusogot, alani marsitutu audang mabia roman dalani salutna. Baik kok kamu jua manginang. Luar biasa ini huriana perjului, abad perjului. Mereka dan tidak bisa berkumpul marminggu songok kita, alai tok tongdo marlas niroha nasida, dia dopi nasida hamatian, tongdo margogo nasida, bohahita. Unang-unang moloso di pasaut tuhat tatang yang muolo gabi mahiuhu marminggu. Ulo gabi losok roham marminggu. Itu dah. Ate akainang sudi do tangyang mu di pasaut. Ena mu dua kena tahun. Sudi do tangyang mu di pasaut akainang. Daung kan? Daung. Boha gabi sumar minggu ho. Nih, dang dia lusi asing. Sudah datang yang mau di pasaut, daong. Molo so di pasaut sudah datang yang mau gabi so marminggu ho, daong. Tong do marminggu kan? Itu. Hati kamang. Sudah datang yang mau di pasaut, daong kan? Gabi so marminggu ho, asing dang dia emak dia mengalusi. Amang dia dang mengalusi. Hati kamang. Sudah datang yang mau di pasaut. Daung. Gak bisa marminggu ho. Asing melef. Daung.
Waripu dia edit delusi ama huria. Wala tiki markor amang. Do kalan nasing na. Nah, molo tangyang muso di pasao gabi so marminggu ipe salah do. Ala dileo do tuhat tangolu tuho. Dileo do ngolu tuho, dileo do hahi pasot tuho, habis so marminggu ho. Alasan mua. Iya tung na modom ma, iya tung na tarpodom ma, do kalan nasing na. Unang holan ala ni saotik. Ikosongoni do hakrisenot na manginang. Molo aci peso si majujung terus merdela. Iyo. Makanya asaluk do si majutok kalansiyon. Makanya tuwet-tuwet tahun. Hubo to do adong bido parsahiton naon. Iyo. Ngasipate kumula-ulat tu rumah sakit. Ulu sipata pucat-pucat to sete bida kopung dah pucat-pucat to sipata. Aliang ko na minggu ikon, pinomat sa tongadalan, molotuk pedisi acit mulak. Adong dope usaha. Odang, hula na tukulok ko, dang marminggu. Utang mo do tukulon. Aha. Aci ipon nimmu maci ngingi dang tewo. Aci ngingi. Tu pedi tahu mado aci ngingi kadang tewo. Aci ipon, iyo. Ondo tukolok kadang tebu. Buas sedang maraminggu amanginang. Wah bino namang tukolon. Nina. Rikok do dia kun sosial tu si. Itu. Kan. Boy do songoni do deba. Olo do hamu songoni. Iyo. Lao do dia kun sosial ni huriata. Mangalian sosial. 7 ni amat tahun. Marsahid. Ala ni apa maksud tukulun. Nah. Do kalanda sing na. Unang ay tukulun memang aci do. Alina rohak ko si majoja undang gabi na marsahid. Memang kalau sakit gigi semua yang sakit amang inang. Ido. Makanya lagu itu pun saya tentang itu. Lebih baik sakit daripada sakit dang sungguh dena dah. Aku salah doi. Itu. Daripada sakit hati, lebih baik sakit gigi ini. Aduh malu merdang dut itu. Ima. Coba kamu sakit aci ipon, tukolon. Oh. Suri hona sarsar, hona muruk. Alisia ni pehitam marsier do manginang. Unang ngalen ya ka persoalan membaik kota rabat marlas ni roha. Unang dibuat arsak miho gabi mago las ni rohami. Ido makana sedong do hudokon sian padoit pe bodo ro situa ni loba. Siap padoit. Di boto kamu do lebah. Lebah kan? Ahado na di parbuin ni lebah. Madu. Tonggi do. Ido kan? Anggu maduit do acik do. Acik. Alisiat paduiti ternyata nas mamben panduiti pe boy do parohon. Situa ni loba. Boy do parohon na tonggi. Enggak semua amanginang paru kilomi mambahe kohol soan daong. Adong do boy las ni roha. Mau lihat mbak Tuhan. Mungkin seikon mula-kula kau tu rumah sakit. Alai burjubedo hape yakka poparakon pahupuko burju do marsikola. Tuhan, mungkin galea unwaeng. Seolan na peak di podoman. Ale moleate mak burju anak do parumaiku do helakku mangarudu tiau do boruku. Jadi enggak semua amang inang kesusahan itu menghasilkan penderitaan. Tidak. Banyak sukacita di luar itu. Mungkin iko marsahi do ale lubi siani di patongon di patu pada bata adong do songone. Ido. Iko itu singoton. Alani iko boy doho manang bohape persoalanmu tioponmu jahuba. Iko nido. Ikon di tiopodo jahuba di pardalanan ningolum. Ido. Lak manang boha. Unang ditikilas roham ditikilas roham puji Tuhan. Ditikiro akan membaik komarsak. Alak mau Tuhan, dang tolak biau. Dang songoni be. He adu adong seret cerita songonon.
Adong do berita merdongan poda. Taringok tu hoda Kristen. Hoda, botamu do hoda. Hoda. Botamu do? Boto, iya boto. Hoda, dang Honda. Hoda. Kuda, dang Honda. Ano so takas do suara kong. Takas do kan, ido. Ano diripu do non hoda, HP Honda gabi hoda. Jadi adong mana nang manuhor hoda. Hodaon. Anggo hodaon sa helion asing do siyan hoda na asing. Jadi Roma nang manuhoron. Hirok koma. Saya mau beli nek kutuhoron. Sedia. Alis belum nek kutuhor nek kucoba zo. Nina. Jadi bohado cara nasa mardelet. Roma tong napuna saon. Molo neng mardelet do hodaon. Dok koma. Puji Tuhan. Nina. Ainang, amang? Puji Tuhan. Neng mardelan puji Tuhan. Oh. Atong neng molo neng meredi neng so. Ay dokon. Haleluya. Nina. Akamanginang. Haleluya. Oh, kapang di. Nina. Dicoba mana mo? Nakok memang tuh daun. Puji Tuhan. Mantap. Tapi tong gimana? Terus bagus benar. Puji Tuhan. Lam kacang daun. Lam kacang. Puji Tuhan. Nina. Hapi tokin naik. Hira-hira 3 meter naik. Adong do jurang. Lobang di Solo. Lupa mai mana? Ayah adon nakin mabain meredi. Adon nakin nang mabain meredi. Mantap, berarti dang modok kamu, mantap. Itu. Haleluya, Nina. Lupa mai mana? Adok kun topu ma. Di mana? Haleluya. Memang tadda do hoda Kristen. Udah didokon haleluya, meredi daga puang. Sit. Hira-hira otik nai mak, sacokal nai mak masuk tu jurang. Ale tong do daba mate halakine dua daba. Tong do mate dua ca daba. Alana dung sahat dung meredi ku hodai pitor dia pus amate do adorana. Puji Tuhan, Nina masuk matu lubang itong do. Puji Tuhan masuk do lubang itong. Jadi mate do dua ca daba. Itu. Do nek kudok ko namang inang. Do nek kudok ko siat terpukon. Sian cerita nakin nanek kuba enak udok ko ni. So tungga beta ripu, holan ditikilas rohata bu eta dokon. Moliate Tuhan puji ma Tuhan, moliate ma naburjuak ko na holongan roham tua da kolani iperiko. Ada ditiki arsa ni rohampe, iko boy do berengon mo adong do hinauri ni pabenan ni debata di humeliang muna asing. So na dokon nakin. Tuhan, mungkin di paluas hodo au susan waing. Maradu somodo mau, maradu marsahit au, maradu ikon lau au, tibu mulak ngaborngin, ale moliate ma Tuhan, hasea do sudah gelek kudo denggan. Tuhan, mungkin saya marsakau memikiri gelekon nasa sedaun, saya membenau marsakon, memikiri on dokalan nasing na. Alelehong magugu tuaw Tuhan, marhiti-hiti akaya nakok kuna asing, laho pasonakon nguluk kudo akalan nasing na. Tuhan, mungkin itu. Tuhan, ikodonot tadi. Mungkin udang doha salah aku. Tapi lagi akan itu maradok pun nakaya nakon na akapoparan na dihetuaon na. Ido. Pasu-pasu mana sida. Gudang mungkin radu saku di haposookku do akalan nasingna ale di pasu-pasu hodot tong akapino parhu saluna ipe si hamulate honon do mangina. Jadi dak kolan puji Tuhan moloro arsak ala mau Tuhan dang songoni. Alana anggo paru kilo niak kamanginang margat kisorit do. Ya ki dua sudi do hitaon adong bedo paru kilonna. Kita semua punya masalah masing-masing. Tergantung halak do bohado cara nambang adopi. Adong do halak dawe nang lam godang paru kilon na lam mok-mok. Adong do. Dia sotong diri pohamu do au mok-mokon alani godang paru kilon dah. Dang, memang nasongonod do, Adong do memang, mulu adong do pisi pikiron na lau imana mangan. Lau imana mangan. Adong do songoni hamu amanginang. Adong do kan mangan na gugu mangan. Alana parditaresot songoni do, parditaresot. Ang serius au itu ang parditaresot songoni do ang parditaresot Merwin dang olo pola olo sipik namikiri bana lapatan na orang paru kilo ni pitor lau di mangan
Dijalui mana 2 pangsit. 2. Mekel hamu asing. Salah manjalo 2. Daung kan. Ido. Asing-asing bedo. Ang perintah songoni anggo au modum do. Modum. Tumagon do hupa podum. Ale dong musi na asing mungkin. Cara-cara na asing. Ale neng kudok ko na manginang ikon si piopot tadui sian pandoiti pero boy do rosi tua ni loba ala ni imolo tuhad do parmahan di ngulum ingok ma ayak 10 nomi luluan na nama-nama goi mula do bonon na akan latar dipandai lilitan na do akan nama bugang jala parguguan na do akan marsahit ikonido molo merasa huwa manginang di posisim na tumoro ingok makdang di paluas tuhani ho humasusa asal maolo ho di parmahani di bata hupaingok sa halinay partikyanon unang di paswasehon pake dohok denggan ajari geleng dohok denggan na manginang so tunggay manusahing ngulum hudokom ma ajari dohok denggan tidak ada yang sempurna amanginang keluarga ku sendiri pe keluarga ni hapad di tau ku pe di Batam tidak terlalu sempurna semuanya. Tidak semuanya orang melihat, mohon maaf amangina, mohon maaf. Tidak semua melihat luar biasa teh amang si mamora inang borusihite semua sukses anaknya. Dengan do sudah geleng na saya ada dokter 2 bidan 3 pendeta luar biasa amanginang tapi mereka tidak tahu gudang do persoalan di bagasanon ena buni dia dopan ena torok. Jaga do dengan ramote do dinggan jala molotuk pe di bawah dia ka persoalan mu manginang ingok ma bisarion debatado ala boha ala irokon epistel nakin molo holandi portibion hita makirim jol mana dumangol do ale halak na marsitutu di portibion na say mamparsirangguton ha perseon na adong do haduan surgo tujuan na makay do dang be mauas ibana dang be male dang adong be ditinggang ari ala yakid dua sudedo hita na pungudison tujuat tahulan sedero surgo hasonang todo manginang ido makana dong do endeta tu dia ho dung mate ho tu dia tu besar tolu tu dia do ha tu surgo ido aleka jolo mamolus si malingkar mamolus pasar tolu toho de kan ido kan ido berapa lah buat sudido alekan molo disukun songonon tu dia odong mati ho tu surgo amang atong isi manolo parjolo porhat nang maju amang maju parjolo unang maju igudang do pihak katanggungan amang utang sotar gararan do kalan nasingna alay molo tukpe di paluas di batahi tadi bagasan pobbason di bagasan partikyanon neng mandok holan jahuba do si parmahan dihitak kamanginang jala ikon tabulus do saluhut na alaboha di patongon do hita tu japana kana lomak dang di paluas hita humasusa alani bargogo mahita pos marohata di pargogi de batado hita jala muba mahita upaingot sainai berubahlah unang jolo di paingot ale bicana dong partikian muba ma asalam dengganna saluhutna hujungi jami takon 180 walu ayat 2 ikon gogoro mangente honon sada walu ayat 2 endet tapelian nakin tak beri
Itu Tuhan, sabam dorohanami di Portibion. Lahu mambain sangat di guarmu, ikon sabam dorohanami. Ala margati sore doa kana masa di bagasan ulu nami. Roak kasih taonon parukidon nasipat mambain huma susah, bahkan sahat tu mambaik kami medebu tu bagasan dosa. Sipata jok dohutu dar hok kami ho. Hupasiding kuran mangiyahi akahagiot. Huilalahami jumago hami. Huilalahami humeibat hami. Huilalahami Tuhan saluhu nangaturena hubek kamion. Hapi jok do hami songon bangsomi. Nasay manundal hokko mangasahon hagugoon ni Portibion. Nuaing hupilit hami maho. Upaluas hami maho marmahani ngolu nami. Mambaik kami margogo mamulus saluhu nakanamasa. Ala dang paluason mo hami humasusa. Toktong do ramotanmu ditogu-togu hodo ngulu nami saluhu na Tuhan. Mulutuk pe di ruraha mateani dang tahutak kami. Ala pos do rohanami Tuhan. Hodo silihon gogo Tuhan. Ajari hami toktong marlas ni roha di minggu jubilateon. Tukpe godang aka arsa ni roha nang holso ni roha. Ay bui dosian pandoi tiro dosi tua ni luba. Bui dosian aka paruk kilo ni aka namasai. Mangajari huhut mangalehon las ni roha di hami ganuk marsada-sada. Toktong lehonon mugugu tu hami Tuhan. Mamulus saluhut na. Pasu-pasu aka ruasmu Tuhan. Do aka parhaladum nadong di HKBP Cinta Damai. Di las ni roha do arsa ni roha. Mototong na mga ramo tiyak kama namin na namion. Tarbahin na sida marlas ni roha. Mga lugahon pardalanan ningon na sida si ganupari. Dia katangiang sita-sita pangiduan niya manamin na namion. Homa na patulutso ni hobar tulomo ni roham. Asi maroham Tuhan na basa. Dia ka natongon di bagasan parsahito Tuhan. Napeak di jabuna. Di rumah sakit. Na mungkin rap dohot hami di son. Na sehulak-ulak Tuhan. Merubat alania kaparsahiton na songgop tu pamatang na posto rohanami Tuhan parbinoto doho daw ni makan na marsahit lehon hagugo untu nesida asa tong to sumuang gugu nesida buy sikop nang haipason di pamatang na Tuhan Jahuba di bata amanami pasu-pasu wakak iya na kopoparan ng keluarga nami pesaluhu na nakaruas ni Huriam na tongon di bagasan parsikolaan parkarizuan perkuliahan manang naneng ujian peli Tuhan na basa siolo ya Jerman na sida jalan biar midaho dia kana mangalului sirokap ito di mangalului parkerijual nang managam pasu-pasu parianak konon asi roham Tuhan na basa tangihon maelek-elek nang jojo na sida Tuhan jala patulus ma ditiki na binuhul mo to na sida huhut lehon mapakirimon na mangului to na sida ganup marsada-sada Tuhan Jehovah di bata amanami. Dang tarparsuadahami Tuhan. Godang dosipata paruk kilon nami ganup marsada-sada. Ra di parkarijuan nami, di bagas nami, ra alani akaparianak konon, aka alani akapardongan saripeyon, alani ekonomi, nang alani akaitonga-tongani huriam. Asi maroham Tuhan, parguguy hami saluhu na. Tatap ma Tuhan, saluhu na Tuhan. Pos dorohan nami, ajar-ajaran mo hami ng keluarga nami sa luhut na Tuhan, mamaki akan na pinalumehon mo doho denggan gabi tau hasangapon diho. So tuku pake hami, laho maburay, laho mangasangi, laho makagijak korohan nami, alihu pake hami madoho denggan sa luhut na Tuhan, gabi tau hasangapon diho, mangurupi akan nagali, mangurupi akan na humasusa di bagasan ngulu nami. Tuhan Jehovah di batama nami, dia akan na marulang tahun pardongan saripeon ng hatutubo. Pasu-paso na sida Tuhan, dilas ni rohan na sida di bagasan sa minggon, toktong matoras na sida di haporseaon nang di pabenan na sida. Pasu-paso manang Tuhan program tonga-tonga ni Huriamon. Diritit guru sekolah minggu na dipatupa di bagasan sederion mamukka botari sa tusugot nang ibadah padang sektor 12 pasu-pasu sa luhut na Tuhan makorhon las ni roha di tonga-tonga ni pardalanan di tonga-tonga ni Huriam Tuhan na basa dia kadruas na tabba gabi toktong magabi ruas na burju na sida di tonga-tonga ni Huriaon
di ruas na piddape, gabi ruas na burjo man na sida di huria na itoport na sida. Wala sok kami do nung buka penerimaan ni sekolah tinggi teologi do akas sekolah tinggi na asing na tunga-tunga ni HKBP. Say marpanupa maho Tuhan dia kana tarjo beta tunga doang di tunga-tunga ni huriam na tarjo gabi parhubesmu gabi padita gabi guru huria gabi bibel furo gabi diakones na mamelehod diri na sida nang akayanakon na sida gabi parhubas di tunga-tunga ni huriam. Huwa mula teo kami do Tuhan pandunganion mu di huriam HKBP Cinta Damaion di 87 tahun Tuhan di peseda hodo rohanami Tuhan mangiahi buhay hami sa luhut na patuluson sakap ni huriamon patupahon TV mengganti layar di joloon mauliate Tuhan dihaburjuon mo marhiti-hiti akaruasmon setoktong mapasupasuan mo akaruasmo Tuhan marlas ni roha sa luhut na margogo asa toktong dinggan sa luhut na marsanga magwar mo marhiti-hiti sa luhut na nadong di huriaon mauliate matuhan na basa hupasat kami madaging doktor dinami tuadopan mo na bediyay jaga mangulo nami Tuhan sesa sa luhut na pangalasyon nami mga sahon Kristus Jesus Tuhan nami amen. Marid de mahita laos tapasahak mapiliat ta na peduahon dohot pilihan bulanan tujolo. Tuhan
Kahit dehon ayak sada, jong mata sa luhut na. Tatangyak kon mapiliat ta ali di batama nami na di banuagid jang hodo-hororuan ni saluhu silihon-lihon na dinggan doho nasa ulibasan na mauliutus. Hupasat hami masira ni lihon mi tu hami pilihan nami tu ho. Say jalom may gabi uap na hutsus di julum. Pasu-pasu medya ramoti asa huparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajawon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibio. Buhay marohan nami marhiti-hiti toddim. Asalamu tadahami godang nisleon lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tu ho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Ali amanami na di banuagid jang say pinarbedi ang magawar mo. Say Roma harajaon mo. Say saut malomo ni roham di banuatongaon songon na di banuagid jang. Lehon matuhami sa deryon hanguluan siya pari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dusa ni dungan na mardusa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan. Palua mahami siyan pangaku. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodak ko Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim.